Para izquierda 4 corta, rápida, muy derecha 2 redonda, salimos y abre. 2 redonda, vamos. Salimos y abre a 5 larga C. No te compliques, te traccione. Muy buena. Derecha 5 larga C, 50. Izquierda 5 corta C, para derecha 2 media. Tom sucio, 2 media, tom sucio. Tom sucio, muérdela. Para izquierda 2 redonda rápida, 2 redonda rápida, abre. 2.